דאנק פאר לאזן מיך רעדן וועגן דאס נייע, אלע קענען מיך הערן? Okay, גוט. פאר דאס נייע בוך וואס וועט ארויסקומען באלד, מסתמא כ'מיין פעברואר ארום, און עס קומט ארויס פון פארלאג קינדער לשון וואס איז אנגעהויבן פון דזשארדען קוציק וואס ער איז ער איז דא, און איך בין איך וויל זאגן זייער א גרויסן דאנק דזשארדענען פאר מיך נעמען אן צו טוען די בילדער פארן ערשטן בוך, פאר דאס קלוגע שניידערל. אויך א דאנק דוד פורמאן און רעיטשעל קוציק פאר זייער הילף מיטן פראיעקט, און אלע אנדערע. און איך, יא, היינט וועל איך רעדן וועגן וועגן מיינע בילדער, איך ווייס נישט אויב איך, יא עס וועט דאס מאלן אידישלאנד, איך ווייס נישט אויב איך קען טאקע רעדן אויף דאס מאלן אידישלאנד, איך וועל רעדן וועגן מיינע בילדער פאר דאס קלוגע שניידערל, און מערסטנס וועגן עס וועט ווייל יא עס וועט זיין א גאנץ וויזועל פרעזענטאציע, אפשר נישט אזוי, איך האב נישט געשריבן קיין טעקסט צו דערציילן, אבער איך וועל אייך ווייזן די בילדער און בילדער פון די פון מיין פראצעס און אפאר בילדער פון וואס איך האב גענוצט ווי צו העלפן מיט ווי אזוי reference רעפערענץ בילדער. און okay, איז איך וועל פריוון איצט מאכן א screen share. אה, יא. Okay, איר זעהט מיין עקראן? Okay, זייער גוט. איז okay, צו ווייט. Okay, איז איך גיי אין ארדענונג פון די פון די בילדער. יעדער בילד, אדער יעדע, דאס קלוגע שניידערל איז וועגן א שניידער וואס ער וואוינט אין א קליין שטעטל און און ער ער גייט אויף אווענטור, ער גייט און ער ער צרות קומען פון רויבערס און פון פארשידענע זאכן וואס ער נוצט זיין קלוגשאפט צו צו העלפן מענטשן מיט זייערע פראבלעמען און ער גייט זייער ווייט פון פון זיין שטעטל אבער ווען ווען דער מעשה הייבט אן איז ער ער האט ער האט ער איז נישט קיין העלד ווען די מעשה הייבט אן ער איז סתם א שניידער וואס וואוינט אין א שטעטל און איז יעדער קאפיטל האט האט אן אות, אן אילוסטרירטער אות און אויך א בילד. און עס וועט זיין ניין קאפיטלעך, איז איך וועל אייך ווייזן פיר פראצעס בילדער פאר יעדער אות און יעדער קאפיטל בילד. און אפשר פריוון דערציילן אביסל וועגן אדער אויב איר האט פראגעס קענט אלעמאל שניידן איבער you know איבערהאקן ווען אפילו דערווייל איך רעד ווייל עס איז נישט קיין זייער פארמעל פרעזענטאציע ס'איז סתם ס'איז בילדער און זיי זענען אויב מען האט א פראגע וועגן די בילדער קען מען פרעגן. Okay איז איך הייב אן מיט מען זעט וואס מיט וואס איך טו דא יא? Okay. אגב, איר זעט, איר זעט אויך אייערע פענעמער אויף דער זייט? Okay, גוט. איז יא, ערשטע קאפיטל, מען געפינט דא א שניידערל, און ער וואוינט אין א שטעטל ווי איך האב געזאגט. איך האב געוואלט ווייזן אפשר אביסל זיין זיין קוקווינקל אויף לעבן, צו גיבן א לייענער וואס עס וועט זיין, די לייענער לייענערס וועט זיין אויך קינדער, ווייל דאס פארלאג, פארלאג קינדער לשון, עס איז פאר אויך פאר, ס'איז ס'איז מ'דרוקט ביכער וואס זענען מעשיות וואס קינדער קענען לערנען און הנאה האבן פון זיי. איז יא, איז איך האב געוואלט אז די בילדער וועלן געבן א רמז אויך אז מען קען פארשטיין אפשר אביסל וועגן די פערזענליכקייטן און די און וואס פאר א מצב קומט פאר נאר פון קוקן אויף א בילד, וואס פאר א קינד איז אפשר הילפליך, איז יא, און א קאמפאזיציע קען האבן א שייך אויף אונזער געפיל פון א מענטש אדער פון א מצב, איז איך האב געוואלט מיט די קאמפאזיציעס צו גיבן א רמז, א רמז זאגט מען? Like a clue, יא, אדער איז א רמז א riddle? יא. ריכטיג, אמת. Okay, איר פארשטייט. Okay. איז יא. שניידערל אין זיין שטעטל, די זענען, מ'קען זען אז מיר האבן געמאכט באשליסן וואס אוועקצונעמען, וואס אריין צו שטעלן, און און אין מיין פרעזענטאציע איך וויל אייך ווייזן אביסל פון פון אונזער פראצעס דארטן, אפשר וועט זיין אינטערעסאנט צו זען וואס וואס קומט, ווייל ווען ווען דאס בוך וועט קומען ארויס וועט מען נאר זען דער לעצטער בילד, און עס איז מסתמא אינטערעסאנט צו זען אויך דער פראצעס. איז יא, און וועגן דער קאמפאזיציע דא, איך האב געוואלט אפשר זאגן עפעס וועגן זיין קלוגשאפט און זיין קוקווינקל אויף דער וועלט וואס איז גאנץ סכעמאטיש, און איך האב געוואלט מיט דרייעקן, אזוי צו זאגן, צו מאכן אז ווי ער זעט דאס וועלט איז כמעט ווי א געאמעטריש pattern אדער עפעס וואס ער קען מאכן אין זיין קאפ עפעס א sense, א חוש פון עס. און אויך אין דאס ערשטע קאפיטל האב איך אויך געוואלט ווייזן עפעס א רואיג, א רואיגקייט אין זיין שטעטל. ער האט נאכנישט אנגעהויבן מיט זיין, מיט די אלע גרויסע זאכן וואס ער טוט. ער איז, ער געפינט זיך אין א רואיג שטעטל, און יא, איז דאס איז דער לעצטע ווערסיע פון דאס בילד וואס מען וועט געפינען אין דאס בוך, און יא, מען קען זען אז עס איז געווארן אביסל אנדערש, און איך וויל זאגן עפעס וועגן מיין פראצעס, איז מען קען זען אז מען וואלט אפשר געמיינט אז דאס וואס איז אויף רעכטס קומט שפעטער, אבער באמת נישט, דאס איז איך איך האב געפונען אז ווען עס ווערט צו, ווי זאגט מען, tight אדער ענג אדער צו דארף מען האקן איבער, דארף מען מאכן נאכאמאל נישט שמוציג, like a like געמיש, א געמיש פון עלעמענטן. און דערנאך דורך Photoshop און transparencies קען מען געפינען נייע נייע זאכן וואס וואס און ליניעס און אזעלכע זאכן וואס מען קען ארויס ארויסברענגען און דאס וואס וועט זיין דער לעצטער ווערסיע פון בילד איז איז יא דאס דער דאס איז דער לעצטער בילד און אויך אפשר וועט זיין אינטערעסאנט מענטשן וואס קענען שלום עליכם אדער אפילו דאס די פילם The Fiddler on the Roof, איך האב געוואלט אריין לייגן אריין שטעלן א טביה דארטן, נאר א קאמיש קליין זאך, ער איז נישט קיין פערזענליכקייט אין דאס בוך, אבער איך האב יא געוואלט, אפשר איך האב געוואלט אז מען קען מען קען קוקן אויפן בילד אביסל ווי ער קוקט אויף זאכן און מען קען פריוון געפינען פארבינדונגען אדער זאכן וואס מען האט נישט נישט געזען אפשר אין דער ערשטע בליק, ווי ווייל דאס איז איך מיין וואס ער טוט, ער ער קוקט ער האט הומאר אבער ער ער קוקט גאנץ ערנסט און טיף אויף באציאונגען צווישן מענטשן, אויף אויף וואס זאל נישט זיין און די אלע צרות וואס קומט קומט צו אים. א קליינע פראגע? יא יא. איך האב באמערקט אז אז די צייט פון טאג האט זיך עפעס זיך געטוישט צווישן די פארשידענע drafts פון די פון די בילדער. צוליב וואס איז דאס האט דאס געשען? צו ס'איז דא א סיבה? דאס איז געווען יא, דאס איז געווען בכיוון און א דאנק פארן דאס באמערקן אז אדער איך מיין אז אז דאס איז געווען ביינאכט ווייל ווייל עמיצער צינד אן א לעמפל דארטן, אבער איך איך מיין אז איך האב געוואלט צוליב דעם וואס ס'איז דער ערשטע קאפיטל, עס וועט אפשר האבן א שיין געפיל אז א נייע טאג קומט קומט, און און אויך איר וועט באמערקן אויב מיר יא די לעצטע בילד קומט פאר ביינאכט, און אפשר איז איך האב געוואלט אפשר ווייזן א פראצעס דארטן אדער א עפעס סימבאליש דער אנהייב פון בוך און דער אנהייב פון דאס אנהייב פונעם טאג. און אויך אפשר ער איז א ער ארבעט שווער און ווען וואלט ער האבן צייט סתם צו דאס איז יא דאס איז דער דער און ער האט א מח וואס איז אנדערע אנדערש פון אנדערע מענטשן ער איז ער שלאפט נישט ער אפשר ער חלומ'ט אדער נישט נישט טאקע חלום אבער ער יא ער האט עפעס א האפענונג אפשר איז ער אביסל נודנע אדער ער האט עפעס אביסל ווייל ווייל מען זעט ווי וויפיל ער האט ליב ארויסצוגיין ווען ער הייבט אן ארויסגיין פון שטעטל איז אפשר ער פילט זיך אביסל ער וויל ער וויל טוען עפעס גרויס, עפעס וואס האט א שייך, יא, און אויך, יא, ס'איז עפעס, איך מיין, רואיג און שטיל און זייער זייער פרי, וואס איך האב געוואלט ווייזן אין דער. ערשטע בילד. און אה יא, איך האב איך האב נישט אזוי אזוי פיל פון פון די movies וואס ווייזן דער פראצעס ווי ווי like דאס דאס איז ווי עס זעט אויס ווען איך ארבעט. ס'איז 10 מינוט, איך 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 וויל אייך נישט ווייזן דער גאנצע, אבער איר זעט ס'איז אזוי און ס'איז אויף א layer, א transparency וואס מ'קען זען. אה יא. איז דאס איז א וויכטיג טייל פון מיין פון דער פראצעס. ווי איך ווי איך האב געזאגט, עפעס איז צו זיכער, עס מאכט עס שווער פאר מיר. איז איך דארף אלעמאל מאכן עפעס זיכער און דערנאך האקן און ברעכענען. איז יא דאס איז איך מיט שווארץ און דערנאך איך איך לייט איבער oh no איך אויך איך דארף טוהן אזוי איך דארף גיין ארויס ארויס פון בילד איך דארף עס מאכן קליין ווייל עס גיבט מיר א פערספעקטיוו איז יא וואס איך טוה איצט איז אה יא דאס איז דער eraser איך ווייס נישט ווי צו זאגן און איך איך דאס גיבט אויס אויך א אן orientation ווייל ס'איז אין א rake, איר קענט זען ווי עס זעט אויס מיט די אלע קליינע זאכן וואס ווען איך ווען איך נוץ עס, עס מאכט טאקע א וועג, עפעס וואס וועט אפשר העלפן מיט אייערע אויג, מיט די אויג, אז עס וועט אויך קענען קערן איבער איין ארט צו אן אנדערן אין בילד, אין דאס בילד. איז יא, אלע מיין ווערק, איך דארף זייער גיך מאכן עס זייער אומזיכער, און נישט נאר נישט נאר דאס, אבער איר קענט זען אז וואס איך האב געטון איז איך מאך עס like מער transparent, invisible, וואס מען קען זעהן אז עפעס איז געביטן דא, אבער ס'איז נישט נישט אזוי, ס'איז טאקע מער subtle. איז איך האב יא איך האב געוואלט אייך ווייזן אביסל פון די פראצעסארן, און מיר אונז ווייטער גיין מיט okay, איז דאס איז אן ערשטע פרואוו פון אן אות, א אילוסטרירטער אות, וואס מיר האבן געוואלט, דזשארדען און איך האבן באשליסן אז אז די דער סטיל פון דער אות זאל זעהן אויס אנדערש פון דער סטיל פון די הויפט בילדער, איז און עס וועט און עס זאל האבן אפשר מער א גראפיש feel, עפעס וואס איז נענטער צו צו font אדער טעקסט אדער אן אות, איז איז איר וועט קענען זעהן ווי אזוי עס זעהט אויס אנדערש, און אויך עפעס, יא, אבער דאס איז געווען גאנץ פרי, דאס איז געווען איידער מיר האבן, ווייל דאס איז דער ערשטער קאפיטל און מיר מיר זוכן נאך אלץ ווי טאקע אלס דארף אויסזען. וואס דאס זעט אויס אפשר מער ווי דער הויפט בילד סטיל, אבער דאס קומט שפעטער, איך האב אלס געמאכט מער מער פשוט, מער מער באזירט אויף גראפישע עלעמענטן ווי שטארק ליניעס און און דאס קומט נאך שפעטער, און דער לעצטער איז דאס, און איר קענט כ'האף נאכאלץ זעהן דער אלף, און איך מיין אז ווען עס איז גרויס איז עס אפשר שווערער צו זעהן דאס אלף, אבער עס וועט זיין גאנץ קליין אין דאס בוך, די אילוסטרירטער אות איז, דאס איז געווען עפעס וואס מיר האבן באשליסט ווען מיר האבן געזען א געדרוקטע ווערסיע איז עס האט עס נישט אויסגעזען אזוי גוט אז עס איז אין א קעסטל אזוי אזוי ווי די הויפט בילדער איז דאס וועט זיין אביסל מער דער ווייס די ווייסע קאליר וואס מען זעט דא איז וועט זיין דער בלאט דער פאפיר איז אפשר וועט עס ליגן אביסל בעסער דארט ווי אן אות און אויך א בילד אן קיין frame אן קיין קעסטל און אויך די אלע זאכן וואס איך האב געלייגט אכט אז אלס דארף זיין זייער פונקטליך און סובטיל זאכן וועט מען נישט זעהן ווען עס איז ווען ס'איז ווען עס איז אזוי קליין איז איך האב געוואלט מיט די אותיות צו מאכן אז אויך אויב ס'איז אזוי גרויס וועט עס זיין אינטערעסאנט אנצוקוקן, אבער עס וועט זיין אז מען קען עס אז מען קען זעהן וואס קומט פאר אויב ס'איז זייער קליין, איז די עלעמענטן זענען למשל די הענט זענען גרעסער ווי זיי וואלטן מסתמא זיין, קוק ווי גרויס איז שניידערל'ס לינקע האנט דא, אבער אבער דאס איז ווייל איך וויל אז ווען ס'איז זייער קליין מען וועט קענען זעהן וואס וואס קומט דא פאר. און דאס איז אויך א טעמע אין דאס בוך ווער ער נוצט זיין קלוגשאפט צו האבן צו און עס העלפט אים מיט א מצב ווי עימיצער אנדערש האט מער מאכט ווי ער אין א געוויסע אין ער איז דאס איז א גרויסער און שטארקער מענטש און ער איז א רויבער און שניידערל וואלט נישט געקענט אים שלאגן אדער אבער אבער ער מאכט צרות פאר די מענטשן אין שטעטל און און איז שניידערל נוצט ער נוצט זיין אייגענע דער רויבער'ס אייגענע שטאלצקייט וועגן זיין מאכט כדי צו צו דערווינען מען זעהט אפאר מאל אין דאס מעשה, אגב אויב איר ווילט נישט האבן קיין spoilers וועט דאס נישט אבער שניידערל נוצט די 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 עלעמענטן פון די פערזענליכקייטן פון מענטשן וואס ער דארף זיי איבער יא, זאכן ווי זייער שטאלצקייט אדער יא, עס וועט אפשר זיין בעסער סתם צו זען די בילדער, אבער אויך איך האב ווי יא ווי איך האב געזאגט נישט אזויפיל פון אזעלכע ווידיאוס אבער איך האב דא און אין דעם ווידיאו וועט איר קענען זען מיין ווי אזוי איך האב גענוצט אויף מיין קאמפיוטער reference בילדער אמאל איז. יא, עס וועט זיין. So איך האב, איך האב עס אויף איין זייט און אויף די אנדערע זייט איך מאך מאך דאס בילד. יא, מען וועט נישט קוקן די אלע 5 מינוט. איך האב עס, דאס וואלט אפשר אויסגעזען אביסל ווי אן אויג. ווייל ס'איז דא א טעמע פון ווי ער זעט, ער קען זען זאכן וואס אנדערע קענען נישט זען. דאס דאס מין וויזיע אויף די וועלט. און יא, איר קענט זען ווי איך גיי אלעמאל, איך מאך עס זייער קליין, קען זען, מאך עס זייער קליין, דאס איז געווען א טייל פון קלאסן וואס איך האב גענוצט, גענומען קונסט קלאסן וואס זיי זאגן אז וואס האבן נישט, וואס זענען נישט געווען אויפן קאמפיוטער, וואס ווען מען מאכט למשל א געמעל אדער א צייכענונג איז עס גוט צו שטעלן עס ערגעץ אויפן ווי עס איז און שפאצירן עטליכע פיס צוריק און געבן א קוק און מען וועט זען עפעס וואס מען האט נישט געזען פריער. Okay, איז איך קען נישט נעמען אזויפיל צייט אויף יעדער קאפיטל ווייל עס וועט נעמען צו לאנג, איז אפשר אביסל איבער. דאס איז נאך אן אות פארן צווייטן קאפיטל, א נון, און יא, מען קען זען ווי, מיר קענען זען דא ווי איך ארבעט נאך אלץ אין ווי עס איז אריין אין קעסטל און מיר האבן באשליסן נישט נישט אזוי, און יא, דזשארדען האט געזאגט ער האט בעסער ליב דאס פנים פון פריער, אבער אנדערע זאכן זענען בעסער דא, און איך האב, ווייל ס'איז אויפן קאמפיוטער, איך האב סתם געשניטן זיין פנים פון פריער און עס געשטעלט דארטן אויף די נייע קאמפאזיציע, און ס'איז, ס'האט נאכאמאל געביטן אביסל. אבער יא, איך האב נישט, דאס איז נישט, דאס איז די לעצטע, און מ'קען זען אז ס'איז מער גלאט. ווייל יא נאכאמאל אויב ס'איז זייער קליין וועט מען נישט זעהן די אלע זאכן וואס זעהן אויס די די זאכן like וואס איך האב געמאכט מיט די rake eraser וואס איך האב אייך געוויזען פריער אין די ווידיאו וועט מען נישט טאקע זעהן אויב ס'איז זייער קליין איז איז יא און דאס לעצטע איז עס מער אביסל softer, מער גלאט, מער, אבער נישט נישט אינגאנצן מיט וואס איך קוק אן, אפשר איז עס נישט טאקע, אבער יא די, איך מיין אז איך האב געוואלט אז עס וועט די די shapes, די געאמעטריש עלעמענטן זאל זיין מער פשוט ווי ווי איך וואלט געמאכט א הויפט בילד, ווייל ס'איז טאקע אן אות און עס דארף אויסזען ווי א נון. און דאס איז א רויבער וואס נוצט א היטל וואס ס'איז גאנץ קאמפליצירט, שניידערל'ס פלענער זענען, איך קען זיי נישט אויפלעבן, איר דארף עס, איר וועט עס דארפן ליינען. דאס איז דער הויפט בילד פון קאפיטל צוויי ווי מיר זעען די רויבער ווי זיי וואוינען אין וואלד אין א cave און דאס איז געווען דער ערשטער פריוו. דזשארדען האט באמערקט ווי ערנסט און טרויעריג זיי זעען אויס, און אפשר זאלן זיי אביסל הנאה האבן ווייל זיי האבן שוין גענעמט אסאך געלט און איז איך האב עס אינגאנצן געביטן, נישט אינגאנצן אבער גאנץ גאנץ געביטן, מען קען זען אז מען האט נישט די דא איך קען מאכן red א רויטע. איז יא, איך האב עס געביטן זאל זיין אביסל מער הנאה'דיג פאר זיי, זיי טאנצן דא אין center פון דאס בילד, אבער עפעס איז נאכאלץ נישט געווען, איך האב, און מיר וועט זעהן, מיר וועלן זעהן וויפיל איך האב, ווייל איך האב געקוקט אויף א בילד און איך האב געזעהן ניין ניין איך דארף עס בייטן, עפעס עפעס קומט און אפשר איז עס נישט אלעמאל, עס נעמט צייט און אבער איך האב געפילט אז עפעס פעלט און איך האב עס אינגאנצן גע דאס קומט דאס קומט שפעטער דאס נאכדעם דעם ווערסיע נאכדעם דער ווערסיע ווערסיע איז איך האב אלץ אינגאנצן איך האב באשליסן עס גייט נישט און איך האב געוואלט אריין שטעלן א הינט און סתם געבעטן א, כ'האב געוואלט בייטן דעם געפיל און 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 אריין, אה יא, ווייל ווי איך האב געזאגט פריער וועגן וועגן שניידערל'ס שטעטל אז אז ס'איז זייער רואיג און און איך האב געוואלט ווייזן מיט דער קאמפאזיציע פון בילד א געפיל פון ווי וואס פאר וואס פאר א ארט עס איז, וואס פאר א מענטשן וואס וואס קומט פאר איז יא און דאס איז זייער רואיג און די קאמפאזיציע איז געמאכט פון דריי עקן וואס זיי אלע אזוי ווי א puzzle זיי זיי אלע גייען אריין און ס'איז נישט קיין אבער דא איך האב געוואלט ווייזן כאאס און עפעס וואס עס גייט ארום און אויך דער פייער וועט אייך געבן א געפיל פון עפעס וואס איז נישט מען האט נישט קיין קאנטראל איבער, מען האט נישט, און אבער אויך אז זיי האבן הנאה און זיי זינגען, און דאס איז דער לעצטער ווערסיע וואס מיר וועלן נוצן, און יא, איך האב געוואלט אויך ווייזן א פארבינדונג מיט די חיות, צו געבן א געפיל פון די אפשר די בהמיש קוואליטעטן פון פון די מענטשן וואס זיי וואוינען אין וואלד און זיי נעמען וואס זיי ווילן און זיי האבן נישט קיין זיי זיי עס גייט זיי נישט אן וואס וואס די כללים זענען זיי סתם זיי נעמען און זיי זענען גנבים און איז יא און און ס'שטעלן מענטשן דא אויפן אויפן בוים וואס זיי שטייען מיט די פיס אין דער אין דער דארטן אין אויבן אין בילד איז איז ס'איז עפעס וואס איז פארקערט און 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 איך האב יא געוואלט געבן אז יא עפעס וועגן זייער וועלט איז איז פארקערט יא? ניין גארנישט מיט די פיס ארויף. יא יא מיט די פיס אה יא יא דאס יא און און ווי איך האב געזאגט וועגן די זאכן וואס מען וועט אפשר נישט זעהן אויפן ערשטן בליק אבער אויב מען קוקט קען מען זעהן אז ס'איז דא א שפין דארטן און ארונטער און ער ער וואוינט אין זיין זיין cave זיין וועב און דאס איז אויך איז איך האב געוואלט שטעלן אפאר האפנטליך אפאר אדער עטליכע אין יעדע בילד הויפט בילד פון אזעלכע זאכן וואס זענען געבן א געפיל אבער וואס זענען נישט אזוי קלאר אויפן ערשטן בליק. ווייטער. ערשטע אות, דער אילוסטרירטער אות אויף קאפיטל 3 וואס דערציילט וועגן אן unicorn וואס שניידערל דערהרגעט און דער מוצטער. איך האב געוואלט מיט די אותיות צו מאכן עפעס וואס איז זייער אינמיטן אן אות און א בילד איז א גאנץ א געמיש וואס איז נישט נישט צו אויסערדיג נישט צו צו בילדעריש איז קאפיטל דאס איז 3 ווי ער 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 געפינט זיך צווישן גיגאנטן זאגט מען, זייער גרויסע, זייער זייער גרויסע מענטשן וואס זענען גרויס ווי ביימער, און ער איז לויט אדער אדאנק זיין קלוגשאפט איז ער געראטן צו זיי אז זיי זאלן מיינען אז ער איז זייער זייער שטארק, שטארק שטארקער פון זיי, און יא און דאס בילד האט אויך געביטן גאנץ אסאך, דאס איז געווען, איך האב געמיינט אה דאס דאס וועט זיין דער לעצטער, אבער עפעס עס איז נישט, איך האב באמערקט אז איך האב בעסער ליב געהאט עפעס פון דער פריערדיגע ווערסיע, איז איך האב עס נאכאמאל געביטן, אריין אריינשטעלן עלעמענטן וואס וואס קומען פריער, אבער אויך גענומען עלעמענטן וואס איך האב וואס זענען געווען וואס איך האב געשטעלט אין אין דער אנדערע בילד וואס מיט די שטיינער דארטן וואס זענען נישט געווען דא, און איך האב יא ווייל עפעס פעלט דא אבער אפשר איז עס נישט די זאכן וואס איך האב געביטן אבער עפעס אנדערש עפעס וועגן ווי ער שטייט אדער איז דאס איז די לעצטע ווערסיע וואס איז אביסל א געמיש פון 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 ביידע ווייל עס שטייט אויף די שטיינער און עס האט מער א פארבינדונג מיט דער דער מעשה און און וואס קומט פאר אין דאס מעשה וואס ווייל מען קען זען די די שטיין אין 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 א בוים דארטן וואס דאס איז א טייל פון דער מעשה און פארוואס זיי מיינען אז ער איז אזוי שטארק איז איז איך האב איך האב עס געוואלט ווייזען און די די פייגלעך וואס פליען זיי זענען דאס איז א רעאקציע פון וואס די גיגאנטן האבן זיי האבן געוואלט. אים הרג'נען מיט די גרויסע שטיין אין דער בוים, און און איך האב געוואלט געבן א געפיל פון צייט, פון אז דאס איז געווען מיט לאמיר זאגן 10 סעקונדן פריער, און און דערנאך ער האט געזאגט אה, איך בין נאך אלץ דא, איז מען זעט די פייגלעך וואס האבן אנגעהויבן פליען ווען עפעס וואס איז וויכטיג אין די אין דאס מעשה איז געווען געשען אביסל פריער. און איך איך האב אויך געוואלט ווייזן וועגן וועגן די דזשיגאנטן אז זיי זענען זיי זענען גאנץ קינדליש קינדעריש, זיי זענען נישט און בפירוש די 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 לעצטע צוויי וואס זענען אין הינטערגרונד און ער זעט אויס ווי א קינד, ער איז שרעק, מורא, ער האט מורא פון פון שניידער, פון קליין שניידער, און זיי אלע האבן מורא, און זיי זענען אלע ברידער, און איך האב נאך אן עלעמענט וואס איך האב געגעבן איז זיי אלע האבן גרינע אויגן, דאס איז אויך עפעס וואס זיי וואוינען אין וואלד און גרין איז איז דער הויפט קאליר דא. איז יא. איך מעג פרעגן א פראגע? יא. ווי לאנג געדויערט דיר צו מאכן יעדע ווערסיע, און ווי אזוי ווייסטו אז דאס איז טאקע די לעצטע ווערסיע וואס דו וועסט מאכן? יא, איך איך ווייס קיינמאל נישט, איך איך דאס אמת געזאגט וואלט איך געקענט ארבעטן אויף וואס בילד זאל נישט זיין אויף כמעט אייביג, און דאס איז נישט אלעמאל א גוט גוט אויב מען דארף טוען א פראיעקט, און דזשארדען איז געווען זייער גוט מיט ער איז געווען גאנץ פאציענט מיט מיר, אבער אויך מען דארף עפעס פארטיגן און דאס איז אויך גוט פאר מיר, אז מען דארף זאגן סתם ס'איז ס'איז you know ס'איז דאס ענד פון דער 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 ס'איז געענדיגט ס'איז פארטיג. דאס איז שטענדיג געווען א פראבלעם מיט מיר צו זאגן ס'איז פארטיג, דערפאר און צוליב דעם וואס דאס איז דאס וועט זיין דער ערשטע בוך וואס איך האב געארבעט אויף די בילדער איז איך האב וואס נענטער איך בין געקומען צו deadline האב איך געזאגט wow ניין איך דארף ארבעטן זייער מער זייער מער ניין ניין איז איך האב געארבעט גאנץ גאנץ לאנג אויף יעדער איך האב נישט געציילט די שעה'ן אבער די עס איז יא וואכן זענען געגאנגען וואס דאס איז געווען דער הויפט זאך וואס איך האב געטון שעה'ן און שעה'ן לאנג יעדע טאג. און און יא נאך אלץ ווען איך קוק אויף די בילדער איז וואלט איך געדארפט עפעס נישט ניין עפעס איז נישט אבער יא עס איז גוט אז עס פילט גוט צו זאגן ס'איז פארטיג ס'איז פארטיג איז ווייטער. האב איך געענטפערט דיין פראגע? יא, יא, דאנק. דער ערשטע אות פאר דער פערטער, איך זעה אז ס'איז שוין 10 מאל ביז 8, און איך האב געוואלט האבן פראגעס, און אויב איר האט, אבער אויב איר האט פראגעס טאקע פרעג זיי דערווייל, ווייל עס וועט מסתמא געשען אז איך וועל נישט קענען אלצדינג ווייזן אין א שעה אין די לעצטע 10 מינוט, כאטש אפשר וועל איך סתם גיין אביסל ווייטער, פריוון נישט זאגן אזויפיל, אפשר מיט אביסל א ריטעם, איין האלבע מינוט יעדער זאך, און אויב עפעס, אויב איך וויל עפעס זאגן, אדער אויב איר האט א פראגע באזירט אויף וואס איר זעהט, זיי אזוי גוט און פרעג מיר. דאס איז געווען זייער שווער ווי ער צו אז עס זאל נישט זיין אויסזעהן awkward ווי ער זיצט. יא, איז איך האב. זיין זיין גאנצע קערפער איז איז געביטן, איר קענט זען און און די וואס ער נוצט די shovel איז איך האב עס עס נעמט אן ארט פון איינע פון די ראש פון פון דער שן, עס איז א שן און דאס איז דער לעצטער. וואס עס זעהט אויס אויך אפשר אביסל צופיל ווען עס איז אזוי גרויס, אבער איך מיין אז אפשר איז עס בעסער ווען עס איז ווען עס וועט זיין גאנץ קליין, אפשר, איך האף אז בעסער אז מען קען זעהן אז עס איז א שן און אויך זעהן וואס קומט פאר, מען קען זעהן זיין האנט איז אזוי גרויס, און ס'איז דאס איז אבער עס איז אויף א סיבה. דאס האט אויך געביטן גאנץ אסאך. וואס שניידערל געפינט עמיצער וואס איז זייער טרויעריג וועגן געלט וואס ער האט פארלוירט, און דאס דאס איז דאס געלט וואס עמיצער אנדערש האט גענומען. עפעס איז מיר אויסגעזען צו even, צו אז אז ביידע זייטן פון דאס בילד זענען גאנץ ענליך און איך האב עס, אפשר איז עס נישט גענוג דינאמיש, איז איך דאס האב איך אינגאנצן געביטן נאכאמאל, און אבער נישט נישט אינגאנצן, די מ'קען זען אז די קערפער די ווי זיי זיצן זענען גאנץ ענליך, אבער מערסטנס דער הינטערגרונד. און דאס איז דאס גאנצע like א sepia געלע ווערסיע שפיל מיט קאלירן וויאזוי זאל עס אויסזעהן און דאס איז דער לעצטער און יא איך האב נישט פריער באמערקט אז ער ער זעהט אויס גאנץ ענליך צו מיין ברודער יאנקל און דא גאנץ אויך דער פנים וואס ער מאכט אפשר האב איך זאכן וועגן זיין פערזענליכקייט האבן מיך דערמאנט פון יאנקל, יאנקל'ן אדער סתם יאנקל, איך האב געמאכט פון יאנקל, איך ווייס נישט. טאקע. און יא, איז מען קען זען דא אויך, איך האב געזאגט אז איך דארף נישט רעדן אזוי פיל, אבער עס איז שווער נישט צו זאגן זאכן וועגן די דא וועט מען איך קען נוצן איר קענט זען וואס איך טו דא יא איז א יא איז איך איך האב געוואלט ווייזן איך וועל אייך סתם זאגן מוז אז מיט דער קאמפאזיציע קען מען איך וועל מאכן א ווייזן זיין טרויעריגקייט אז ס'איז זייער א גרויסע אבער עס איז באזירט אויף עפעס וואס איז גענומען פון אים פון עימיצער וואס דארף נישט קיין געלט וואס איך דארף נישט זאגן אזויפיל spoilers אבער וויזועל קען מען האב איך געוואלט מאכן א באציאונג צווישן ער און דער בארג דא, און אויך צווישן שניידערל'ס, ווי זאגט מען, kindness, חסידות, נישט חסידות, חסד? kindness, ער איז שיין, ער איז שיין, און ער טראכט פון מענטשן, און איבער די וואנט, די גרינס און די זאכן וואס זענען דא, איז דא א פארבינדונג דא, און אז זיי וואקסן איבער אונזער ווענט, און אז די קאלט שניי פון אונזער טרויעריגקייט ווערט וואסער, און ער אין דער מאמענט ווערט נישט אזוי טרויעריג ווייל שניידערל זאגט אפשר קען מען טוהן דא עפעס, ער איז שיין צו אים און ער איז נישט אזוי עלנד איצט וואס ער וואס שניידערל איז געקומען. און יא איך האב געוואלט ווייזן ווייל ס'איז עס וועט זיין פאר קינדער און ס'איז גאנץ א מאראליש בוך. אז יעדע קאפיטל שניידערל האט זיין, אז ער פירט אן ווי עמיצער וואס איז מ'קען נעמען עלעמענטן פון זיין כאראקטער צו זיין א גוט מענטש. איז איך האב געוואלט אייך ווייזן מער reference זאכן און איך האב אנגעהויבן ציען פון די לעצטע, איך האב אסאך reference בילדער דא, איז אפשר וועט עס זעהן גאנץ קאמיש אז איך האב נאר, ווייל איך האב געקומען נאר דא און אויפגעהערט, אבער איך האב גענוצט מיין אייגענע קערפער ווי א reference, און איך האב, איר קענט זעהן דא, יא? יא, איז יעדע קאפיטל כמעט האב איך געפריווט געפינען זאכן וואס וואס איך קען נוצן, און אזוי די זענען candid shots וואס אזוי טו איך ווען איך קום אהיים, דאן איז איך האב זיי געמאכט מיט א time יא, איר קענט זען ס'איז אין א גלאז וואס איך האב געלייגט די selfie דארטן, און ס'איז כמעט 8 אזייגער איז איך איך האב אסאך מער, איך האב נישט פלאנירט אזוי גוט, אפשר וואס וואס מיינט איר אז איך זאל איך סתם גיין גאנץ, איך וויל גיין גאנץ גיך, גאנץ גיך, און נישט רעדן אזויפיל, ס'איז גאנץ שווער, איך מיין ווייל שייך מיט אז איך האב געארבעט גאנץ פיל אויף יעדע בילד, עס איז שווער צו גיין אזוי טיף, אבער לאמיר לאמיר סתם גיין גאנץ גוט. און איר וועט אליין קענען זעהן זאכן, איך דארף נישט אלץ דערציילן. וואס איז אין א' וואס איז אויך אויך א הין און אויך א פנים און איך האב געוואלט אלע דריי און איך האב בעסער ליב געהאט אזא מין דיאמענט ווי כ'ווייס נישט פארוואס עפעס דאס בילד האט געביטן גאנץ גאנץ פיל גאנץ אסאך אויכעט. זייער גיך ווייזן. reference בילדער פון דאס קאפיטל. דאס האב איך געוואלט ווייזן אין דאס בילד. עס געפינט זיך נאנט צו ווי עס קומט פאר אין דער מעשה. אבער ווייטער. און עס גייט אויף רעכטס צו לינקס. צוויי מינוט. אבער דאס האט אויפן גאנצן געביטן עפעס. איך האב געוואלט עפעס נאך. עפעס אנדערש ווייזן. כ'האב גענומען בילדער פון, גענוצט בילדער פון די וואס הייסט די Danube School, און די דאס די טייל פון דאס קאפיטל עס קומט פאר אויפן Danube River, און זיי זענען געווען איינער פון די ערשטע וואס האבן געמאכט סתם landscape בילדער איז אין די western קונסט. איך האב גענוצט זיך אליין נאכאמאל, און איך האב געוואלט ווייזן אז זי זי זעט אויס אפשר נישט, זיי זענען נישט אזוי צופרידן, ווייל זיי דארפן, זיי אפשר מיינען זיי אז אז שניידערל'ס פלאן וועט נישט טאקע ארבעטן, און איך האב געוואלט עפעס אביסל געבן ווי ער איז אזוי ווי משה רבינו וואס זיי זענען נישט, זיי זענען אין כעס אביסל מיט דעם אפשר עס וועט נישט ארבעטן, מען קען זען ווי עימיצער שרייט, ער וויינט און עס איז אבער עס איז געווען. ער נעמט עפעס א כוס פון קעניג. נאך א בילד וואס איך האב, איך בין נישט געווען צופרידן. איך האב געוואלט בייטן. עס קומט פאר אין Tudor castle און ס'איז באזירט אויף עלעמענטן וואס זענען טאקע געווען פון דעמאלט. און דאס איז נאך א נאך ווי שניידערל נוצט דער קעניג קוקט אויף courtesan אויף איך האב געמאכט אז ער קוקט אויף אן באלין און שניידערל נוצט דער מאמענט צו נעמען עפעס פון איז okay איך דארף עס ענדיגן. איך וויל ווייזן די רעשט, און אויב איר האט פראגעס אין סוף קען איר בלייבן און פרעגן, איך האב ערגעץ וואו נישט צו גיין. Okay. א שענעם דאנק פאר פאר זיין דא און איך איך בין זייער צופרידן אז איך האב געוואלט אייך ווייזן דאס מיין מיינע בילדער פון דאס קלוגע שניידערל וואס וועט קומען ארויס גאנץ באלד דורך קינדער לשון פארלאג, פארלאג קינדער לשון. שענעם דאנק. און יא, איר קענט אלע בלייבן און פרעגן אדער גיין אדער וואס זאל נישט זיין, עס איז קינדער. און דאנק דיר פאר אונז באווייזן אייער פראצעס און ווי צו מאכן די שענע שענע בילדער. יעצט וויל איך עפענען דאס בוך און קוקן אויף אלע די בילדער. איך קען עפעס פרעגן? יא אוודאי. זיי זאגט. איך קען עפעס פרעגן נישט וועגן מער וועגן דיין פראצעס ווי א קינסטלער. איך בין נייגעריג צי דו האסט זיך אויסגעלערנט צייכענען עלעקטראניש אויף א קאמפיוטער, צי דו האסט זיך אויסגעלערנט אויף פאפיר און שפעטער אלצדינג אריבערגעפירט אויף דעם. איך האב אנגעהויבן אינגאנצן אויף פאפיר, אינגאנצן מיט צייכענען פון געמעל און charcoal און אלערליי זאכן וואס די עלטערן האבן מיך אריינגעשטעלט אין קלאסן זינט א צענערלינג, און די די קלאסן זענען געווען גאנץ טראדיציאנעל אין זייער כמעט ווי צייכענען פון like still life זאכן וואס און צייכענען פון למשל בארימטע קינסטלערס פון מערסטנס פון דער western פון און דערנאך יא, איך זאל איך זאל אויך זאגן אז מיין ווען איך בין געווען אין קאלעדזש וואס איך האב שטודירט פארמעל איז געווען קונסט געשיכטע, און איך מיין אז דאס האט אויך א שייך אויף מיין פראצעס, ווייל איר קענט זען ווען איך מאך א בילד איך איך האב ליב צו געפינען די אנדערע וואס מיט די reference בילדער וואס און מאכן א א מין א געמיש פון פון אביעקטן וואס עקזיסטירט אין קונסט אביעקטן איז יא מיין די קונסט אבער יא די פראגע איז געווען וועגן צייכענען מיט דיגיטאל און דאס איז געווען ווען איך בין געווען אין איך האב איך בין געווען אן אילוסטראטאר ביי פארווערטס אויף דריי כ'מיין דריי יאר, און דארטן האב איך נישט נישט ביז נישט נישט ביז איך בין אנגעהויבן דארטן האב איך אינגאנצן נישט גענוצט קיין דיגיטאל, און אבער דערנאך ווען איך האב אנגעהויבן דארטן איך האב אלע די בילדער כמעט געמאכט מיט Photoshop, און דאס איז געווען מיין טרענירונג מיט דיגיטאל מאלן איז געווען ביים פארווערטס מאכן אילוסטראציעס דארטן. א דאנק, עס איז זייער שיין, עס איז יא, עס איז זייער שיין. נאך א פראגע? יא, שכוח, ס'איז געווען זייער זייער שיין. א דאנק, א דאנק אייך פארן קומען, און איך האף אז איך וועל אייך באלד זען. איז נישט די האסט נישט דערמאנט דיין טרענירונג מיט די Spider-Man Spider-Man coloring books. דאס איז געווען אויך זיכער זיכער א טייל פון מיין גאנץ פרי טרענירונג ווי א זיבן יאר אלט. און מען קען זען אז יאנקל איז דא און זיין פנים זעט אויס גאנץ ענליך צו שניידער. okay, אויב איר האט נישט קיין פראגעס, איך זאג אייך א דאנק פארן קומען און א דאנק אידיש וואך און אליאנא פאר האלטן דעם רעדע. יישר כח יידל, ס'איז געווען זייער זייער שיין. איך בין זייער שטאלץ. יישר כח. אז אויב קיינער האט נישט מער קיין פראגעס, איך וועל פארמאכן דעם Zoom צימער. א שענעם דאנק, דאס איז געווען גאר וואונדערליך. דאנק, א דאנק אייך. א דאנק אלע פארן קומען. כח. יישר כח.